Ngon sidroe dudoe além nyang ceudah rupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi waladan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi 12 min Rabiul Awal minal Aminah bi Makkatal Mukarramah. Tsumma umira bi hijrati ila Madinati Munawwarah wa ufiya fiha wa dufina fiha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadits, Bismillahirrahmanirrahim. Min haqqil waladi 'alal walidi tsalatatu asya'. Ayyuhassina ismahu idza walada, wa yu'allimuhul kitaba idza aqala, wa yuzawwijuhu idza adraka. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Marilah, di awal pertemuan geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia nyoe, mari saban sari oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah. Di mana oleh Allah, nibak malam nyang sangat mulia nyoe, mantong neubi keupada geutanyoe banmandum keuseumpatan, keuseuhatan, taufik dan hidayah. Nyang hingga deungon beureukat banmandum nyan, oleh geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia nyoe, ka dapat geutanyoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahé-Nya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe malam nyoe Allah ridhai, Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salam masalam bari saban sari geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, juga ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Takdim nyang mulia, gurée-gurée banmandum, pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim nyang sangat mulia raya nyoe. Hadir geutanyoe malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, untuk tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe mak, untuk tapeumulia ureuëng nyang ka neupeumulia lé Allah, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakwah malam nyoe meurupakan dakwah maulid. Walaupun khandiri mulod ka leubeh awai, tetapi beliau neujak undang Abu untuk hadir maulid di kantô camat. Dalam sela-sela peugah haba bak watée nyan, keubeutulan na ulôn tuan di rumoh. Neukheun oleh almarhum Abu Tu, "Teungku, peugét maulid nyoe adalah buet takdim, buet mulia. Bék sagai-sagai di geutanyoe tapeugah maulid nyoe bid'ah. Apabila geutanyoe beurani meungatakan maulid bid'ah, lôn takot," neupeugah lé Abu Tu bak watée nyan, "uroe kiamat Rasulullah hana bantu geutanyoe, uroe kiamat Rasulullah hana neujok syafaat keupada geutanyoe." Bak watée manusia bangkét di padang mahsyar uroe kiamat, Allah neupeudong manusia bak saboh teumpat deuh nyang geuboh nan deungon mauqif. Bak watée nyan meusapat manusia di mauqif di padang mahsyar mak, deungon treb bak watée nyan adalah leubeh kureueng 1000 thon. Keuadaan mata uroe di ateueh ulée manusia nyang seu-uem tumboh tapak, teumpat nyang geutanyoe gilée seu-uem tumboh ju utak. Hingga bak watée nyan na ureuëng nyang teubiet reuôh nom ét teumét, na ureuëng nyang teubiet reuôh nom ét teuôt, na ureuëng nyang teubiet reuôh nom ét teuieng. bahkan na nyang ét pusat, ét dada, ét dagu, bahkan na nyang tenggelam dengan keringatnya sendiri. Bak watée nyan kheun seubahagian manusia bak manusia laén, "Bang tajak bak Nabi Allah Adam talakée syafaat." Beudôh manusia jak bak Nabi Adam. Watée trok bak Nabi Allah Adam, Nabi Allah Adam neubeuet jaroe. Beudôh manusia jak bak Nabi Allah Nuh, Nabi Allah Musa, Nabi Allah Ibrahim, hingga trok bak Nabi Allah Isa, ban bandum nabi nyan neubeuet jaroe. Beudôh bandum manusia beurangkat jak meurumpok Rasulullah Nabi Muhammad, maka beliaulah yang mampu memohon syafaat kepada Allah, kiranya Allah neupeudong hisab. Nyoe kheueh nyang geuboh nan dengan syafaatil uzma, syafaat yang cukup luar biasa. Bak watée para nabi nyang laén neupeuleueh droe neubeuet jaroe, tapi Nabi Muhammad lah yang mampu memberi syafaat kepada segenap umatnya. Maka tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, buet takzim, buet mulia, bék sagai-sagai peugah maulid nyoe adalah bid'ah. Nan deungoe mak? Nan deungoe? Sidroe ulama Allah, saboh malam neumeulumpoe. Peue neumeulumpoe, neumeulumpoe neukalon Rasulullah. Karena meunyoe tameulumpoe takalon Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah kon ureuëng laén. Teutapi bila tameulumpoe takalon ureuëng laén, nyan gohlom teuntée ureuëng nyan. Meunyoe Rasulullah, ka pasti Rasulullah. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man ra'ani fil manam fa innahu ra'ani." Soe mantong kalon lôn lam teungeut, nyan beutôi lôn nyang ikalon kon ureuëng laén. "Fa inna syaitan la yatamatsalu bi." Karena syaitan han leupah ipeurupa hi jih lagée hi lôn, neupeugah lé Rasulullah. Meunyoe neumeulumpoe Rasulullah mak, nyan beutôi Rasulullah kon ureuëng laén. Droeneuh hinoe blang cut, na tom neumeulumpoe Rasulullah? Nyang ka tuha-tuha, nyang ka na 60 umu, gohlom, di kamoe nyang muda gohlom cit. Tapi meunyoe neumeulumpoe Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah kon ureuëng laén. Man meunyoe tameulumpoe ureuëng laén Teungku, gohlom teuntée ureuëng nyan. Boleh jadi syaitan nyang ipeurupa hi jih lagée hi ureuëng nyan. Contoh, malam nyoe lheueh lôn dakwah, lôn baca doa, tabeudôh tawoe bandum. Trok rumoh taéh poh 1, poh 2, poh 3. Teungoh gét teungeut lam poh 3 mak meutuwah neumeulumpoe. Peue neumeulumpoe, deuh lam lumpoe neuh lôn. Deuh lôn lam lumpoe neuh. Nyan kon lôn. Soe cit? Syaitan nyang ipeurupa hi jih lagée hi lôn. Pakon kon droeneuh Teungku, peue pasai lak jak lam lumpoe droeneuh? Meunyoe neumeulumpoe Rasulullah, itu benar Rasulullah, kon ureuëng laén. Maka ulama bunoe neumeulumpoe neukalon Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah bak ulama nyan, "Ho teuh?" "Na lôn, ya Rasulullah." "Tatulông peugah-peugah siat bak umat lôn." "Peue lôn peugah, ya Rasulullah?" "Tatulông peugah bak umat lôn, nyang umat lôn seunang geumbira dirayakan uroe keulahiran lôn, peugah siat bak ureuëng nyan bandum, uroe kiamat teungoh lôn jok syafaat, kon cuma droe jih, tapi aneuk dan keuluwarga jih, ban bandum lôn jok syafaat," neupeugah lé Rasulullah. Mudah-mudahan tanyoe nyang hadir malam nyoe mak, nyang tatem duek lam leupi, tatem duek lam embon ateueh naleueng ateueh tika nyang mungken hana gleh. Nyoe geutanyoe seumangat hadir malam nyoe, tadeungoe dakwah lam rangka tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, kelak uroe kiamat mudah-mudahan Rasulullah akan neujok syafaat keupada geutanyoe. Amin. Han meumada amin nyoe doa seumayang. Itu adalah kelebihan maulid. Kan? Inti daripada tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah adalah ingin tapeuleumah bahwa tanyoe cinta dan rindu kepada Rasulullah. Meunyoe rindu dan cinta keu Rasulullah mak, kon cuma ngon dakwah. Meunyoe cinta dan rindu keu Rasulullah, kon cuma deungon khanduri maulid, tapi beuleubeh bak nyan tabuktikan. Kiban cara Teungku kamoe buktikan kamoe meunak peuleumah bahwa kamoe cinta rindu keu Rasulullah? Nyang peurtama, meunyoe droeneuh nyang na tinggai di Blang Cut sayang dan rindu keu Rasulullah, meunyoe mudah raseuki, beudôh beurangkat u Madinah, jak saweue Rasulullah. Rasulullah ka wafeuet, kubu Rasulullah di Madinah, di dalam Masjid Nabawi, di bawah daripada kubah nyang warna ijo. Tajak tanyoe Madinah, tasaweue Rasulullah. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati." Soe mantong jak saweue kubu lôn, uroe kiamat wajéb lôn jok syafaat teuhadab ureuëng nyan. Dalam hadis nyang laén neupeugah lé Rasulullah, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong jak saweue lôn keutika lôn ka wafeuet, seuakan-akan lagée jak saweue lôn keutika lôn mantong udeb, neupeugah lé Rasulullah. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn, meunyoe mudah raseuki, beurangkat Madinah untuk jak saweue Rasulullah. Nan teupat Madinah? Nan teupat Madinah? Pat? U barat Masjid Raya Baiturrahman. Na tom neujak-jak Banda Aceh, nyan u barat Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh, Madinah. Na jiôh deungoe hana that jiôh, cuma 8 jeuem taduek lam pesawat, insya Allah trok u Madinah. Meunyoe memang rindu cinta keu Rasulullah, beurangkat u Madinah jak saweue kubu Rasulullah, mak. Watée trok ukeue kubu Nabi tadong, tabri saleuem. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Nyan Rasulullah nyang neuistirahat lam kubu nyan, neuturi geutanyoe bahwa tabeurangkat dari gampông Blang Cut. Dan neuteupeue lé Rasulullah keuhadiran geutanyoe tajak saweue akan kubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe rindu keu Rasulullah, meunyoe mudah raseuki, beudôh jak u Madinah jak saweue Rasulullah. Itu nyang peurtama. Nyang keudua, mak meutuwah, taziarah Madinah. Ziarah Madinah inti peurtama jak saweue Rasulullah. Ziarah Madinah nyang keudua adalah lé geutanyoe tajak seumayang bak Masjid Nabawi. Nyang saboh watée taseumayang di Masjid Nabawi, lagée 1000 boh watée taseumayang bak masjid lam gampông deh. Nyang keutiga, ziarah Madinah adalah untuk tajak saweue kuburan, kuburan Baqi, saboh kuburan nyang na blah wie Masjid Nabawi. Nyang bak kuburan Baqi nyan jasad para sahabat, nyang bak kuburan Baqi nyan jasad istri-istri Rasulullah. Ziarah Madinah untuk tajak bak kuburan Baqi, mak meutuwah. Di mana uroe kiamat, Allah akan neubangkét 10.000 droe dari ahli syurga, nyang akan jeuet keu ahli syurga 10.000 droe, Allah bangkét daripada perkuburan Baqi di Madinah. Kemudian tajak Madinah lom tajak saweue syuhada Uhud, para sahabat nyang meuninggai bak watée perang Uhud. Salah sidroe sahabat nyang meuninggai watée perang Uhud, bahkan beliau paman Rasulullah, yaitu Saidina Hamzah, nyang ditôb oleh Wahsy rot likot, lalu beliau iplah dada, icok jantong, imamoh jantong lé si Hindun. Saidina Hamzah syahid bak watée perang Uhud, uroe nyoe kubu beliau di Gunong Uhud. Jak u Madinah, beutrok bak Gunong Uhud, tajak saweue ureuëng-ureuëng nyang syahid bak watée perang Uhud. Nyang keulima, ziarah Madinah. Tajak u Quba, tajak seumayang bak Masjid Quba, taseumayang sunat, mak meutuwah. Di mana Masjid Quba saboh masjid nyang neubangun lé Rasulullah ketika beliau hijrah dari kota Mekah menuju Madinah. Neupiôh Rasulullah di Quba bak watée nyan 22 uroe, neupeugét lah saboh masjid nyang disebut deungon Masjid Quba. Apabila taseumayang dua rakaat seumayang sunat bak Masjid Quba, pahalanya sama lagée geutanyoe peubuet ibadah umrah sigoe, mak meutuwah. Maka meunyoe mudah raseuki, beurangkat u Madinah. Nyang inti peurtama, jak saweue Rasulullah. "Man zara qabri wajabat lahu syafaati." Soe mantong jak saweue kubu lôn, uroe kiamat wajéb lôn jok syafaat keu ureuëng nyan. Itu nyang peurtama.